Ternyata masih banyak banget yang belum tahu cara buat sound kayak gini. Oke, jadi caranya itu kamu buka aplikasi CapCut, masukin video yang mau diedit, lalu klik audio dan klik efek. Di sini banyak banget sound effect yang bisa kamu pakai sesuai dengan konsep video kamu. Kalau aku biasanya pakai sound effect di bagian transisi yang ini. Kamu tinggal pilih aja sound mana yang mau kamu pakai, terus tinggal sesuaikan mau diletakkan di mana sound efeknya. Dan selesai. Gimana? Gampang kan? Follow akun ini untuk tips lainnya.